Sanak, kini kami buru ka Sawahlunto. Kami tibo di Sawahlunto, buru ka Kolok Talawi, bakecek urang Kolok Talawi. Bukit apo? Bukit Teletubbies. Ah, Teletubbies. Iya. Mak, mak. Mudah-mudahan terjadi. Nah, semoga buru kali ko iyo sabana bajadi. Oke, kita let's go. Sanak. Ah, pindah ka lokasi siang tibo mah. Kami tibo agak siang saketek, sanak. Ah, ko lokasi siang. Tadi ko si buru, masih kencang Honda dia. Ko lokasinyo bateh kamari, sanak, simpangnyo ka siko. Kalau sanak ndak ado nan tahu, kamari simpangnyo. Ko lokasi siang. Oke, perlahan kita belokkan, belokkan setir. Oke, sanak, kini kami lah tibo di lokasi buru. Sarang-sarang bajadi bana di koran ko. Kini kami cari tampek duduak nan lamak. Oke. Ko lokasinyo kiri kanan Mondego. Deh, yo badaso. Yo badaso. Badaso. Eh, pokoknyo sanak. Pokoknyo sanak. Ah, apo buah namo kalau sanak tahu, tolong komen saketek. Andeh kan tu lo. Tolong komen lah, men lah. Tadi lagi ati tak jantuang ibu. Acik tu. Sabana rami lokasi siang. Sabana rami. Takuiknyo konten YouTube sanak, tutuik muko. Cik itu urang zaman kini. Cari ka ujuang ndak ado hanti oto sanak. Deh, lah jadi urang kiro. Sandiang. Iyolah. Sampai pondok kan tu? Indak, lewat pondok. Lewat. Tangan lu, Li. Duduk lu, Li. Main lah, nyo duduk. Main-main je, bawa HP tadi. Ah, iya. Sirah, sirah.